Kamu udah selamatan baru belum sama tulang-tulangnya nih? Salam dong, kamu. Ada aja. Gak lagi dokter tulang kamu, nang gak ya? Mau diem ya? Emang si Mekil ba no? Ano pa naman tarobo? Rame no? Yes. Lanjut lagu dah. Sinilah dulu, nantilah kita bicara. Sini. Nggak mau. Tolong dirohati, arok dirohati. Tuho ito rahasia. Hawiki mabanito. Hatapanku di siaran. Labi ito na boy tarbahe lo mga patilag kami tugiruki mabanito at apartu di siyalan Lau mahong aleito Moroy naman ang paso ng rohan Lau mahong Tuntun man ang salomon Sa polati ang pagkuhalitan Lau mahong satu sempurna rahasia. Cuman agak mental persedalam minuang. Lido. Bolo-bolo nginaw le waria sa bato hamo. Kecil lah mak dili. Karena Bolo manotok mabri kaninggan. Tungabe ito Lagoy tarbahenan Lamang ang pagdilag kami Sate Duwinuki mabanito Gerah banget ya Hata perpulisian ngajak kok. Lau mahoy aleito Moroy naman ang paso ng rohan Lau mahong Tutup para sa loob Puso po natin ang pagkuha ito